chicos, ¿cómo están? Nos tenemos una invitada de honor, mi amiga Vicky. Hola chicos. Bueno, vamos un cachito a la pausa porque vamos a hacer el reto de licuados. Bueno, y ya volvemos. Ya volvimos, acá están las cucharas. A mí me tocó sal, leche, galletita, azúcar y nada más. A mí me tocó aceite, café, ¿qué más? Mayonesa Mayonesa, y chocolate chocolate y azúcar. Y azúcar. Listo. Vamos Ah, no, jugo. Ah, A mí sí, me toca no. azúcar. A mí me toca azúcar. Uy, ya preparamos los licuados asquerosos. Después vamos a hacer uno con limón y sal. Sí. Chon, chon, chon. Dale. Primero, ulti. Bueno, cha. No. Al mismo Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. ¡Ah, la primera! Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Dale, vamos. No, al mismo tiempo entonces. No. Traigo otro tupper. Sí, porque si no... Uy, qué asco, chica, ¿por qué? Ahí está la boca. Contigo, aprendí que queremos no sé qué más. Mover, pero después... ¿Qué haces? Este es el tuyo, No, este es el tuyo. mío. No. No. Dale, Vicky. Ay, tengo miedo. Lo vamos a hacer para que se vea todo. Ay. Hay que golpearlo de ella. ¿Lo hacemos? Sí. 1, 2, un traguito. Sí, chiquitito. Pero- No, grande. 1, 2, 3. El mío está muy salado. El mío está muy feo. El mío está muy salado. Mira, vos no tomaste nada. Mira yo. Bueno, dale. De vuelta. Dale. El mío está muy salado, por eso. Dale, ya. Uy, tengo miedo. 1, 2, 3. Es donde mata por no tragar antes. Oh, ¿Está salado? sí. Eso es lo único que tiene. Lo único malo. Ah, parece café tuyo. No tomes el mío, nena. Hola chicos, espero que les hayan gustado. Vamos a mandar saludos. Bueno, yo le mando saludos a mi hermanita Steffi, a mi mamá, a mi hermano, a mi papá, a mi compañera Morena. Chao, besos. Yo le quiero mandar un saludo a mi mamá, a mi hermanito Bautista, a mi hermano Tobías, a mi papá y a mi mejor amiga y Morena y a mi Vicky. Bueno, espero que les haya gustado. Chao.